dalam Kristus, selamat pagi. Nama rita kita? Puji Tuhan. Haleluya. Amen. Okey, jadi aku harap kita berumah tak ke dina endur kita gerai ke sarito au. Okey, jadi kita bela nemu sarito kita deka nyambut pemakai pengenang Tuhan Jesus kita pagi tu. Jadi ke pagi tu sebelum aku kita deka memuji Tuhan lebih dalam lagi, aku kak berkongsi site jakut Tuhan ke diambil aku hari Mazmur pagi 55 ayat 1 ngagai ayat 2. Begitu aku bunyi ya. Dengar ke sampi aku, oh Allah Ta'ala, anang nulak peminta aku. Pendiang ke aku, lalu saut aku. Aku nya lelak, laban ati tirau. Okey, jadi kita dekat sampi dulu sebelum kita muji Tuhan pagi tu. Apa yang kemadu berkuasa pagi tu Tuhan, kami datang baru muji nyembah nuan Tuhan. Tuhan, terima kasih Tuhan atas pemberi udah diberi nuan berkat dalam penghidup kami ke udah. Terima kasih Tuhan, nuan udah ngiring kami. Jadi nuan mega udah ngau kami, nuan udah ngerai ke kami mega Tuhan. Dan ti semua kami bisi sakit, Tuhan ngerai ke kami. Yang lain Tuhan awak nu ngau kami dalam puji sembah kami, hari pun tengah datai ke pengambil siapa mega sembiang kami ke pagi tu. Kami nyerah semua ya. Kami nyerah dalam nama Tuhan Yesus kami udah bersampi. Amin. Haleluya dalam Kristus, detok timpo kita deka muji nyembah Tuhan, kita ke mai sitet lagu Terima Kasih Tuhan. Haleluya, kita boleh mai lagu tu dalam sampi kita pagi tu. Kita deka angkat ke nyawa kita, angkat ke jari kita, kita deka beri terima kasih hingga Tuhan tegal pemanah yang ngau kita, dia udah diberi dalam penghidup kita ya sepanjang minggu ku dah. Kita mai lagu tu dalam sampi kita, kita pejam ke mata kita sama-sama pagi tu. Haleluya. Sama-sama kita ngumbai terima kasih. Terima kasih Tuhan tegal pemanah nuan ti udah nyadi dalam hidupku. Terima kasih Yesus tegal pengasih nuan sepanjang hidup. Sekali dah terima kasih Tuhan. Terima kasih Tuhan tegal pemanah nuan ti udah nyadi dalam hidupku. Terima kasih Yesus tegal pengasih nuan sepanjang hidup. Angkat ke tangan jari kita, kita berikan terima kasih. Terima kasih Yesusku tegal berkati diberi laban saritu nuan nyediakan pujian gai nuan. Sekali lagi kita mai puji kita. Terima kasih Tuhan. Terima kasih Tuhan tegal pemanah nuan ti udah nyadi dalam hidupku. Terima kasih Yesus tegal pengasih nuan sepanjang hidup. Angkat ke jari nyawa kita pagi tu. Terima kasih. Terima kasih Yesusku tegal berkati laban saritu nuan nyediakan pujian. Oh terima kasih Yesus, terima kasih oh Yesusku tegal berkati diberi laban saritu. Jadi pemain tu arap kita sama-sama besampi. Angkat ke nyawa kita. Oh kami nyembah Nuan Tuhan. Oh glory nama Nuan. Kami sembah Nuan. Oh haleluya. Kami ninggi ke nama Nuan. Oh haleluya Tuhan. Oh, kami ngangkat Nuan Yesus, ngangkat ke nama Nuan. Terima kasih Tuhan. Kami nemu Nuan ninga ke sada nyawa kami ke pagi tu Tuhan. Kami ka muji nyembah Nuan Tuhan ke pagi tu. Haleluya. Kami muji nyembah Nuan. Sama-sama kita ngangkat ke terima kasih Yesusku. Terima kasih Yesusku. Tetap berkati diberi laban sari tu Nuan nyediakan. Aku kan ingat bunyi gitar. Sekali dak kita beri terima kasih. Bunyi gitar aja. Haleluya. Terima kasih angkat ke nyawa. Terima kasih Yesusku. Tegak berkati diberi laban sari tu Tuhan nyediakan puji oh terima kasih oh terima kasih oh Yesusku tetap berkati diberi besar itu Nuan nyediakan puji ngagai oh puji ngagai Nuan puji ngagai oh puji ngagai Nuan puji ngagai Nuan. Terima kasih Tuhan. Haleluya Tuhan. Terima kasih Tuhan atas mereka sudah diberi Nuan. Kepagi itu Tuhan, kami berbesar terima kasih dengan lagu puji sembah kami. Dunia tu Tuhan kami deka mendiang ke jako Tuhan kari Nuan mega padi Pastor Dolin ke deka berkongsi ke jako Tuhan ke pagi tu Tuhan awen Nuan berkat bagi awak kami diberkat mega Tuhan hari jako Tuhan ke diberi ke pagi tu Tuhan. Nyalai Tuhan kami berkat dekat nyambut dengan makai pengenal Tuhan Jesus. Terima kasih Tuhan. Kami nyerah semua sampai itu. Dalam nama Tuhan Yesus kami dah bersampi. Amin. Haleluya. Kita dekat gempuruk baru. Dekat muji Tuhan. Sama tempat jari kita bagi tu. Haleluya. Ada lembau. Lalu kita sama-sama angkat ke jari. Angkat ke jari kita. Tempat ke jari kita. Ngau nyawa kita. Kita dekat gempuruk baru ke pagi tu. Tegal dekat muji Tuhan. Sekali lagi sama-sama kita main kita. Gempuruk baru dekat muji. Dekat muji Tuhan. Kita bertemu baru. Saum setuju. Utai mana? Utai mana dekatnya di diberi Tuhan ke kita gempuruk baru dekat muji Tuhan. Dekat muji. Sekali dah kita gempuruk baru. Kita gempuruk baru. Dekat muji Tuhan. Kita bertemu baru. Saum setuju. Utai mana dekatnya di diberi Tuhan ke kita. Kita gempuruk baru. Dekat muji Tuhan. Dini dinur. Dini dini endur muji ia. Lebih ingat muji ia. Bakata si penglindungnya kenuan. Kemesai Tuhan Tuhan. Puji tinggi nama ia. Yesus me beri penghidup kedua. Sekali dah. Kitai gempuru baru, kitai gempuru baru. Deka muji Tuhan. Kitai betemu baru. Saum setuju. Utai manah deka nyadi diberi Tuhan ke kitai. Kitai gempuru baru. Deka muji Tuhan dini-dini endur. Dini-dini endur muji Iya. Lebuh nuan ingat muji Iya. Baka tasik pengerindu Iya ke nuan. Mesai ke mesai meh Tuhan nuan. Puji tinggi nama Iya. Jesus meh meri pengidup. Sekali da dini-dini endur muji Iya. Dini-dini endur muji Iya. Lebuh nuan ingat muji Iya. Baka tasik pengerindu Iya ke nuan. Ke mesai meh Tuhan nuan. Puji tinggi nama Iya. Jesus meh meri pengidup ke nuan. Ke mesai. Ke mesai meh Tuhan nuan. Puji tinggi nama Iya. Jesus meh meri pengidup ke nuan. Jesus meh. Jesus meh meri pengidup ke nuan. Jesus meh. Jesus meh meri pengidup ke nuan. Semina enggau Allah Taala. Semina enggau Allah Taala kitai ngereja pengawa ti besai. Semina enggau Allah Taala kitai ngalah semua kuasa. Tuhan ngining-ngining. Tuhan ti ngining-ngining semua kuasa sitan. Kereja nyelai deka nyadi. Sekali da, semina enggau Allah Taala. Semina enggau Allah Taala kitai ngereja pengawa ti besai. Semina enggau Allah Taala kitai ngalah semua kuasa. Tuhan ngini-ngini. Tuhan ti ngini-ngini semua kuasa sitan. Kereja nyelai deka nyadi. Semina Mari kita sama-sama angkat jari pada kata tralala tralala la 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 tralala la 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 tralala la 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 trala tralala la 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 tralala la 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 tralala la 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 tralala. Sekali da, semina enggau Allah Taala. Semina enggau Allah Taala kitai ngereja pengawa ti besai. Semina enggau Allah Taala semua kuasa. Tuhan ngindi, Tuhan ti ngindi semua kuasa sitan. Kereja nyelai deka nyadi. Semina enggau Tra-la-la-la-la, angkat ke jari. Tra-la-la-la-la-la-la-la. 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 Tra-la-la-la-la-la. Tra-la-la. Tra-la-la-la-la-la-la. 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 Tra-la-la-la-la. Tra-la-la-la. Tra-la-la-la-la-la-la-la. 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 Tra-la-la-la-la-la. Tra-la-la. Tra-la-la-la-la-la. Tra-la-la. Tra-la-la-la-la-la. Oh. Haleluya. Terima kasih. Wave Beats Music. Shalom Kristus munyi udah dipadah ba minggu tu kitai deka ngintu Makai Pengenang Tuhan Jesus tauka PPTJ. Jadi tu sekeda atur chara ngaduka perengka kena PPTJ ba minggu tu. Terubah iya, ngena ruti tauka white bread tauka cream cracker dibagi mit. Kedua, sediaka ai anggur. Ketiga, ngena chawan mit. Keempat, talam kena engkah ruti enggau ai anggur. Kelima, ngena kain putih tauka tisu putih ke beresi kena nudung ruti enggau ai anggur. Baka chara deka nyediaka semua tu, terubah iya, semua perengka BPTJ ditutup enggau kain burak ti beresi lalu diengkah ba atas mija ba ruang tamu tauka endur kita begempuru. Kedua, duduk ngelingi mija nya nemu nya kediri tauka enggau diri kita sebilik. Lalu ketiga, nyambut pemakai nya kita sama ngambi diri ruti enggau ai diambi sereta. Keempat, anang guai makai ruti tauka ai datai ke peduli madah kita tau makai ruti enggau ngirup ai ke disedia. Terima kasih tu jaku lalau ungkup atur pemakai pengenang Tuhan Jesus ba minggu tu. Tabi Nyalam Kristus ari kami Gereja Methodist Iban Sibu Jaya. Shalom serta selamat pagi menyadi dalam Jesus Kristus. Sekali lagi kita pagi itu begempuru berumah gereja atau ke berumah kita empu nu kita ngelabuh ke sembahyang minggu kita secara live streaming ari Gereja Menteri Siban Sibu Jaya. Diau jenuh kita, kita ka ngelabuh ke sembahyang kita ke pagi itu. Mazmur 103 ayat 9 datai ke 12. Iya enda majak nganu. Iya enda ringat belama iya. Iya enda ngukum kitai nitihka dosa kitai, tauka malas kitai nitihka penyai kitai. Baka langit ti tinggi ari atas dunya, baka nya meh pemesai pengindu Iya ke orang ke nangika Iya. Baka timur ti jauh ari barat, baka nya meh penyauh Iya muai dosa kitai. Nyadi dalam Jesus Kristus, aram kitai sama bela muji Tuhan ngena pantun nombor 32, Jesus Manah Meh. Jesus manah meh ke Tuhan dunya tu Anak Allah anak mensia Nuan dikerindu nuan dipebasa Kemai ati senang belama. Diatu tai datai ba timpuh kitai ka seretai sampi ngaku diri bepenyalah seretai kitai. Allah Taala ti Apai kami, Nuan udah ngaga kami tegal pengerindu Nuan aba kami. Nuan udah ngibun kami ngelama tu tegal pengerindu Nuan aba kami. Tegal pengerindu nya, Nuan ke ngasuh kami pemadu badas. Kami ke baruh ati ngaku diri empai rindu ke Nuan enggau pengambis ati kami, enggau pengambis semengat kami, enggau pengambis penemu kami, enggau pengambis penau kami. Kami empai rindu ke diri sama diri baka Tuhan Jesus rindu ke kami. Pengidup Nuan dalam semengat kami dan penyai ati kami ke selalu nekat kereja Nuan. Kami suah ngelaban ke roh Nuan. Kami suah enda ingat ke ajar Nuan. Kami minta ampun Nuan tegal chara pendiau kami ke udah. Kami minta saup Nuan ngubahka chara pendiau kami kemaya tu. Lalu kami minta Nuan ulih roh Nuan merintahka chara pendiau kami Kenyau ari tu, awakka Nuan netapka mulia enggau pengelurus Nuan alam ati kami, alam ati sampal mensia mega, oleh Jesus Kristus Tuhan kami. Amin. Sampi kitai dalam ati diri empu. John 14 ayat 26, Tang penyaup iya, iya nya Roh Kudus ke deka dikirumka Apai dalam nama Aku, deka ngajar kita semua utai, lalu ngasuh kita ingatka semua utai ti udah disebut Aku ngagai kita. Sereta kitai nyebut sampi ke Raja Tuhan Jesus, Apai kami di serega, kudus meh nama Nuan, datai meh perintah Nuan, nyadi meh peneka Nuan, di dunya tu baka alam serega. Beri kami sehari tu umbas makai kami. Ampun penyalah kami, ke kami ngampun orang ke salah enggau kami. Anang mai kami ngagai penguji, tang lepas kami ari penyai. Laban Nuan empu perintah, enggau kuasa, enggau mulia, datai ke belama-lama iya. Amin. Menyadi dalam Jesus Kristus, diatu datai ba timpuh kitai ka macha betimbal. Nyadi bacha betimbal kitai ke pagi tu diambi ari Masmur bagi 8 ayat 1 datai ke 9. O Tuhan ti Tuhan kami, naka meh pemesai kuasa nama Nuan di serata dunya, Nuan ke mempu mulia ti tinggi ngilah langit ke dipuji. Bala nembiak enggau bala anak mit. Nuan ulih ngaga kuta kena nuan ngelaban munsuh nuan, kena nuan nagang munsuh enggau orang ke ngiga balat. Lebuh aku engkadah ke langit ti udah digaga Nuan, engkadah ngagai bulan enggau bintang ti udah diatur Nuan. Aku lalu nanya, Sapa mensia alai Nuan deka bedulika sida? Sapa anak mensia alai Nuan deka ibuhka sida? Tang taja pia, Nuan udah ngaga iya semina baru mimit ari Nuan empu, lalu Nuan udah meri iya mulia enggau basa nyadika makota iya. Nuan udah ngasuh iya merintah semua utai ti digaga Nuan. Nuan udah ngengkahka semua utai di baruh kaki iya. Semua jelu bedus enggau sapi enggau jelu babas. Semua burung enggau ikan enggau semua utai ti idup dalam tasik. O Tuhan ti Tuhan kami, naka meh pemesai kuasa nama Nuan di serata dunya. Baka apai ke nelap enggau anak diri, baka nya meh Tuhan nelap enggau orang ke nangika Iya. Iya nemu utai ti udah dikena ngaga kitai, Iya ingatka kitai tu endang amau. Ba pasal kitai empu, kitai tu baka rumput. Kitai tumbuh lalu idup baka bungai babas. Ka bediri semua kitai tu kitai ka pantun beri mulia ka Apai. Beri mulia ka Apai, beri ka Anak enggau Roh Al-Kudus, biar diberi dunya mula iya, biar diberi ka maya tu. Asai kitai nyebut jaku pengarap kitai orang Kristian seretai kitai. Aku arap ke Allah Taala, Apai ti Meru Kuasa, Pengaga langit enggau menua. Aku arap ke Jesus Kristus, Anak Tunggal Allah Taala, Tuhan kitai, ke dikandungka ulih kuasa Roh Kudus, lalu diadaka Maria Dara Tuchi. Iya merinsa maya Pontius Pilatus. Iya diregang lalu parai lalu ditumbai. Lalu ketiga hari iya angkat pulai idup baru. Iya niki ke serega lalu duduk sepiak kanan Allah Taala, Apai ti Pemadu Kuasa. Hari nyin iya ka datai baru ngadu pechara mensia, orang ti agi idup enggau orang ke tudah parai. Aku arap ke Roh Kudus, ke siti bala Keristin ti kudus ke sebelah dunya, Ke sekaban semua orang ti kudus, ke pengampun penyalah, ke pengangkat tubuh orang mati, ke idup meruan. Amin. Ba menyadi dalam Jesus Kristus, diatu utai ba timpuh kitai ka ninga ke bacha ari Bup Kudus. Jadi kitai ngangkat ke menyadi kitai Puan Munin. Selamat pagi. Bacha Bup Kudus kitai ke pagi tu iya nya diambi ari Matthew 28 ayat 16 datai ke 20 datai ke 20. Nya alai tu ke munyi iya. Jesus pegari ngagai bala murid iya. Murid ke 11 iku lalu mupuk ngagai menua Galili, ngagai bukit sigi ti dipadahka Jesus ngagai sida. Lebuh sida meda iya, sida lalu nyembah iya, tang sekeda sida kakang ati. Jesus mansang ngagai sida lalu bejaku, Semua kuasa di serega enggau di dunya udah diberi magang ngagai aku. Nya alai, jalai kita ngagai semua bansa, lalu gaga sida nyadika murid aku. Maptisa sida dalam nama Apai, Anak enggau Roh Kudus. Lalu ke pengujung, lalu ajar sida ngasika semua pesan ti udah diberi aku ngagai kita, lalu ingat, Aku deka seruran enggau kita nyentuk ngagai pengujung dunya. Nya munyi bacha Bup Kudus kitai ke pagi tu. Awakka Tuhan merekatka jaku. Okay, sampi kitai. Tuhan Allah Taala Apai kami, terima kasih Tuhan ke pagi tu alai kami ulih datai iya nya besemayang ke lebih agi hari minggu uhh hari ti kudus ke endang alai kami uhh muji nyembah nuan Tuhan. Nya alai Tuhan kami besampi uhh awak ke kami terus dikuatka nuan dalam pengarap kami dalam iya nya uhh. Pengidup ati kami lebuh kami nunga ke semua penguji tauka dalam nya masalah ba pengidup kami Tuhan. Nyadi Tuhan kami nemu lebuh kami nya nyadi anak nuan ke endang enda lari ari ngereja nya penyalah. Ampunka kami Tuhan lebuh kami ngasaika diri empu penyalah nya amat nya. Pedis inya diasaika kami, tang kami nemu Tuhan nuan sigi bisi chara jalai nuan dalam pengidup kami. Nya alai Tuhan kami besampi mega Tuhan ke pagi tu inya enda tau enda meri terima kasih ketegal inya pengidup ke udah diberi nuan semua berekat ke enda enda alah diitung enda alah dirintai ke kami dalam pengidup ke endang datai tauka diberi nuan. Nya alai Tuhan Allah Taala. Ke Apai kami ti di serega, kami nemu Allah Taala nya pun enggau pengujung, lalu pia mega Allah Taala nya endang iya nya idup dalam pengidup kami. Nya alai Tuhan, kami nemu nengah Anak Tunggal Nuan Tuhan Jesus Kristus ke udah anjung Nuan ke dunya tu, ke nyadika saksi, ke nyadika chontoh, ke nyadika teladan semua kami mensia di dunya tu, kelebih agi orang ke arapka Nuan Tuhan dalam pengidup lalu iya nya pechaya ke Nuan ke nyadi iya nya pengelepas enggau juruselamat. Nya alai Tuhan kami besampi mega ke pagi tu. Lebih agi lebuh kami datai iya nya ngemai tubuh kami semayang. Tauka pikir runding kami, enda ngira dini alai endur kami, lebuh kami ngaga masa teduh kediri empu, iya nya macha Jaku Nuan tauka macha Bup Kudus. Tauka lebuh kami meda ba iya nya dini-dini endur iya nya sekali ke ba media massa tauka media sosial Tuhan alai iya nya jaku nuan dikenatai jaku nuan disebut nengah nya Tuhan nuan tau iya nya meri ke kuasa Roh Kudus nuan mega nurun atas kami lebuh semua kami ninga meda awakka kami Tuhan tau iya nya tetarit ati enggau jaku nuan nya. Lalu awakka jaku nuan nya Tuhan nyadika peransang, nyadika pengidup nengah pengidup kami siku-siku dalam enebiak nuan ke iya nya sehari tu mega. Nya alai Tuhan, kami besampi mega Tuhan lebuh kami iya nya diatu dalam penanggul penusah ke alai kami iya nya enda badu ngenang ba utai ke nyadi kelebih agi ba iya nya penyakit. Kendang agi bedau iya nya mengkang nyadi taja pen enda ulih di iya nya di lenyauka enggau chara mensia tauka chara dunya tu tang kami nemu Tuhan iya nya nuan sigi bisi chara nuan sigi bisi jalai iya nya dalam muai ngial tauka muru semua utai ke medis kelebih agi baka penyakit jam enggau timpuh diatu. Nya alai Tuhan. Kami besampi ke nembiak gerija nuan lebih agi iya nya fokus ke ba area Sibu Jaya tu empu. Nya alai Tuhan kami enda ngelalu tauka kami nyerahka semua pengarap kami nemu ke nya mit besai tuai biak. Pia mega Tuhan bekenika ati pun keadaan iya nya semua mensia ba mata nuan endang amat berega. Nya alai Tuhan kami besampi ke ke pagi tu. Awakka nuan ninga ke semua sampi kami, sekalika sampi disebut enggau nyawa ke inggal tauka disebut dalam ati ti enda nya ti enda bebunyi, tang nuan Tuhan udah dulu ge nemu nama utai ke dalam pengidup, nama utai dalam ati, dalam pikir runding kami, laban kami nemu Tuhan sigi ulih iya nya mansik, Tuhan sigi ulih iya nya lebih. Enggau silik meda utai ke tesembunyi tauka utai dilalai ke mega dalam pengidup kami. Nya alai Tuhan kami enda sigi nyerah ngagai jari Nuan, awakka Nuan ke bekuasa ba semua utai dalam pengidup kami di dunya tu endang iya nya Nuan ke ngemujur, Nuan ke ngalus, Nuan ke ngemadas ke Tuhan lebih agi dalam penanggul penusah ke diasaika kami ke sebaka. Ke udah iya nya sanggup ngesan regang tauka ngesan mok ke berat dalam dunya tu ba sepemanjai umur enggau pengidup kami laban kami Tuhan sigi iya nya nuan ke udah milih kami tang ukai iya nya peneka kami tang nuan Tuhan ke udah bekereja nengah tiap iku kami pia mega udah meri ke kami iya nya pemeri. Dalam siku-siku kami nyadika pengereja nuan Tuhan. Nya alai Tuhan kami besampi mega ke pagi tu ke bala nembiak nuan ke bisi nya ngasaika tubuh ke pedis tauka kelalu udah balat lelak lebuh sida udah ngereja ke mayuh macham pengawa tauka kereja sekalika di rumah. Tauka mega di luar rumah Tuhan, kami nasigi nyerah ngagai jari nuan kelebih agi ba dalam penyakit ke udah iya nya lama diasaika sida tauka penyakit ke baru iya nya nyadi ba dalam tubuh sida ke diasaika sida mega ba jam enggau timpuh tu. Nya alai Tuhan kami besampi awakka nuan Tuhan ke ulih iya nya ngubat. Ke endang nya nyadi pengubat nya luar biasa tauka meri nya penyuman enggau chara ke nyelai tauka nya mujizat nuan Tuhan tau nyadi lebuh kami tauka lebuh orang ke sakit nya datai lalu besampi lalu mega ngesal lalu nya ngaku ba depan nuan Tuhan. Taja pen sida enda nyebut, tang dalam ati sida Tuhan sigi iya nya besampi ngagai nuan ngambika nuan meri meri ke sida iya pengerai enggau iya nya enggau pengelikun dalam pengidup sida. Nya alai Tuhan kami besampi mega kami ukai nunjukka Tuhan sapa kami, tang ajar kami Tuhan awakka kami iya nya seruran baruh taja pen orang ngelingi kami. Tauka orang ke berimbai pendiau enggau kami iya nya. Bisi mega mensia di dunya tu deka iya nya sama bela ninggi kediri tang ajar kami Tuhan terus berdiam dalam nuan tauka iya nya ngemaruhka diri awakka kami Tuhan taja pen kami ngasaika utai tu kami nemu iya nya Tuhan nang seruran besereta Tuhan nang merika kami iya nya pengetan pengeliat ati lalu merika kami penguat ke baru nya alai Tuhan awakka nuan ke bekuasa ba utai pekara ke nyadi dalam pengidup kami lalu Tuhan mega deka ngalahka kuasa nya roh sitan tauka roh iblis, roh-roh ke jai ke enda dipeda ke ngelingi, ke ngerasuk, ke ngelaban ke nya diau ba dalam tiap iku kami ba pengidup tu. Nya alai Tuhan kami endang sigi terus pechaya. Tauka arap ba pengarap tu, lebuh nuan Tuhan meruan merika kami ati ke tan, ati ke penuh penyabal, ati ke pengeliat, ati ke bisi nya pengeliat ke penuh lebuh nuan Tuhan seruran nyereta kami. Nya alai Tuhan asuh kami ngesan semua utai tu enggau nya tan laban kami nemu Jesus ke udah nya ngesan regang lebih agi nya berat. Ari utai ke ditapi, ari pemerinsa ke kami, ke pengidup kami ke sehari tu, timpuh dulu suba. Nya alai Tuhan lebuh kami nya sanggup nya ngesan tauka sanggup ngema ma ke berat nya dalam pengidup tu baka timpuh Jesus dulu suba. Lalu pia mega Tuhan. Kami ke sehari tu endang iya nya dikerinduka nuan lebuh kami iya nya terus bejalai dalam pengidup tang enda mudah mantu lebuh kami Tuhan nemu utai nya enda betul dalam pengidup kami tang berika kami jalai pemendar tauka iya nya nuan dalam pengidup enggau pengarap kami Tuhan. Nya alai Tuhan kami mensia mega sigi enda ulih lari ari iya nya pengelemi ari penyilap kami tang Awakka kami Tuhan penuh enggau pengampun dalam pengarap enggau dalam pengidup kami enggau diri sama diri. Nya alai Tuhan taja pen utai nya empai nyata, tang Tuhan deka ngayanka semua nya. Tang Tuhan deka bisi jalai dalam pengidup kami iya nya ngaga semua utai nya utai ke enda badas nyadi badas laban kami nemu Tuhan sigi iya nya deka nganchurka semua utai ke enda badas dalam pengidup kami lalu deka mai mai ke orang ke arap tauka orang ke nyadi nembiak Tuhan deka iya nya sama iya nya diangkatka begulai enggau Tuhan Jesus di serega. Nya alai Tuhan nya meh pengadang semua kami dalam pengarap tu. Pia mega Tuhan enda tinggal mega kami besampi iya nya ke bala nembiak tauka bala orang ubas. Tauka bala anak mit diatu sida Tuhan iya nya semina diau di rumah laban ketegal penusah ke nyadi. Nya alai nibuh kami nyebut laban utai tu mega iya nya suah ditandu tang Tuhan kami nemu nuan udah lebih agi nemu utai ke nyadi tang kami mega arap Tuhan sigi bisi champur tangan enggau iya nya utai ke benung nyadi diatu. Kelebih agi dalam penyakit tu. Nya alai, ketegal pekara tu, mayuh utai bukai ke baruh ke ke nangkanka nya enda ulih dikereja. Nya alai Tuhan taja pen iya nya uhh utai ke baka tu nyadi enda tau enda, ketegal semua utai tu mega uhh awakka mensia di dunya tu tau ulih meda lalu ulih nikal ngagai nuan pulai Tuhan ba dalam pengarap sida lalu betuaika nuan kelebih agi iya nya nitihka perintah Allah Taala ke Apai iya nya di serega. Nya alai Tuhan kami besampi di dunya tu awakka nuan Tuhan terus ningaka semua iya nya sada sebana kami Tuhan ke iya nya berat ke ngasaika iya nya pengidup kelalu mayuh iya nya penanggul tauka diseksa mega bisi. Nya alai Tuhan kami besampi lebih agi ba dalam iya nya bangsa sama bangsa sekali ke ba enda sama bangsa lalu mayuh mega utai ke bukai nyadi. Pia mega Tuhan kami besampi awakka gerija. Mega makin nyulut. Utai tu Tuhan ukai nyadi nundukka peneka kami, tang Iya sigi iya nya nyadi nundukka peneka Nuan lebuh kami nyerah. Nya alai Tuhan kami semina nadai kuasa, kami nadai iya nya daya, tang kami semina ulih besampi dalam pengarap kami Tuhan, lalu Nuan mega deka merika kami iya nya utai ke diguna nitihka peneka Nuan Tuhan lebuh kami datai. ngaku, lebuh kami nyebut enggau iya nya pengarap kami ke bendar lalu pia mega Tuhan dalam pengidup kami awakka nuan ngampunka kami awakka semua nya diluluska dalam pengidup enggau di dunya tu. Nya alai Tuhan kami besampi legi lebuh deka ninga jaku nuan. Tauka kunsi ari bacha Bup Kudus, awakka nuan mega Tuhan iya nya ngurapi tauka nurunka kuasa Roh Kudus nuan ba nembiak nuan ke bisi ninga, awakka sida Tuhan tau tetarit, awakka sida Tuhan tau iya nya ngambi ajar tauka jaku nuan ke pagi tu nyadika pengidup lalu awakka jaku nya Tuhan tauka penemu dalam nya enda lenyau. Dalam ati, dalam pengidup, lebih manah agi enti jaku nya inya ulih di diguna dalam pengidup. Nya alai Tuhan kami besampi awakka nuan mega Tuhan inya nurunka kuasa Roh Kudus nuan awakka nuan bejaku nelai tiap iku kami Tuhan inya bepending tegu dilah kami awakka kami Tuhan tau inya. Diubah nuan nyadi baru dalam pengidup laban utai dunya tu senang diulih tang iya nya perintah Tuhan tauka iya nya jaku Tuhan iya nya susah ba pengidup kami mensia laban nya endang iya nya berat nyadika Nyadika pejalai pengidup kami lalu nya mega nya jaku nuan mega endang nya nyadi ke sehari tu. Nya alai Tuhan kami besampi awakka semua kami diberekati ulih Tuhan terus dalam pengidup kami enda ngira mit besai tuai biak mega Tuhan. Di dunya tu, nya alai Tuhan nyangka mayuh pekara ke bukai empai ulih dikenataika kami dalam sampi tang nuan Tuhan udah nemu semua peragam runding ati mensia ke dalam lebih agi iya nya Tuhan ke endang sumber dalam pengidup kami endang iya nya penemu Tuhan endang ngelui ari peragam iya nya penemu mensia enggau enggau dunya tu mega. Nya nya alai kami sigi nyerahka semua pengidup kami ke pagi tu ke nangkan ke tu enggau ke belama iya mega Tuhan dalam iring intu nuan jauh ke semua kami lebih agi nembiak nuan ari pengenyai tauka ari penguji ke berat dalam pengidup kami. Nya alai Tuhan kami besampi nyerahka semua sampi tu dalam nama Apai, Anak enggau Roh Kudus kami besampi. Amen. Nya sampi kami. Nya sampi kami. Dinga kami Tuhan lalu beri berkat. Nengeri dalam Jesus Kristus, ditu datai ba timpuh kitai ka meri pemeri ke gerija kitai, nyadi sebedau nya aram kitai sama bela besampi. Gaga ati meh semua kita ke lurus ketegal utai ti udah dikereja Tuhan. Kingatka utai ti udah dikereja Allah Taala ti kudus, lalu beri terima kasih ngagai Iya. Terima kasih Tuhan tegal berekat ke udah disambut kami ngelama tu. Berekatka pemeri kami tu Tuhan, ngambi dikena kami ngemansangka gerija Nuan. Dalam nama Tuhan Jesus, kami besampi. Puji Tuhan ke pun berkat Semua dunya puji ka Iya Bala surga puji Ake Apai Anak Roh Kudus. Kena kitai muji Tuhan sekali agi kitai ka bepantun iya nya pantun nombor 33 Kudus Kudus Kudus. Kudus, kudus, kudus. Kristus Alu semua Berasa lalu pantun Kamuji Allah Para sedar sampang Tunduk lalu nyembah Muji Tuhan Kehendak merah Kudus, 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 bila Orang-orang jadinya Anda pedala Kudus, nadai bakal ubat Pemalu kasih, pemalu kuasa. Kudus, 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 Allah tertinggi di langit kasih dunia sampai puji. Kudus, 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 pengasih pengrindu, Apai, Anak, Roh tentang satu. Amin. Au uh, ba nya ajar semayang kita ke pagi tu diambil ari nya Injil jaku Tuhan diambil ari Injil Saint Matthew uh, Injil Saint Matthew bagi 28 tauka bab 28 ayat 16 datai ke 20. Nya alai uh, tema aku ke sekali tu ianya uh, pasal uh, pasal nyadi penitih Jesus. Nya alai menyadi dalam Jesus Kristus, kitai orang Kristian uh, tauka kitai ke Arab tauka semua orang ke Arab ianya uh, endang dikategorikan as uh, nyadi penitih Jesus lebuh uh, orang nya empu tauka iya diri empu deka uh, miah tauka nyerah pengidup diri empu ngagai ianya uh, Tuhan tauka agai Jesus. Nya alai uh, menyadi dalam Jesus Kristus ba dalam nama uh, pemuka tauka ba dalam introduction uh, aku ke pagi tu. Nya alai, lebuh Jesus bejalai ba tebing Danau Galili, iya tepeda kedua iku diri menyadi, Simon ke dikumbai Peter enggau menyadi iya Andrew benung nyala laban seduai iya orang berikan. Ku Jesus bejaku ngagai seduai iya, Titihka aku. Aku deka ngajar seduai jalai ngulihka mensia. Tekala nya seduai iya lalu ninggalka jala seduai lalu nitihka Jesus. Nya alai jaku tu tau dipeda kitai ba iya nya uh, Matthew bab 4 tauka iya nya uh, ba iya nya uh, bagi pasal 4 ayat 18 datai ke 20 uh, bisi nyebut perkara tu au iya nya pasal Peter seduai Andrew diri menyadi iya nya nitihka Jesus. Ingat kitai lebuh iya nya dalam baca Bup Kudus tu mega iya nya bisi uh, suah iya nya uh, di lansa kitai nya alai uh, Peter seduai iya nya uh, Andrew tu sigi murid Jesus ke iya nya uh, nitihka iya. Lalu uh, enda ibuh Jesus ngangau ke orang nyadi penitih iya, enda enda meda ari segi luaran siku-siku orang nya. Sekali ke iya layak tauka enda, tauka iya orang kaya, bepangkat tinggi, bepelajar tinggi enggau ke bukai. Nya alai reti iya nama tu, Jesus enda meda sapa orang nya. Iya enda meda sekali ke orang nya bepangkat tinggi tauka sekali ke orang nya nya uh, orang terkaya di dunia sekalipun, uh, sekali ke orang nya bepelajar. Uh, tang lebuh Jesus nya udah nama tu milih iya uh, nyadi ke pengereja. Dia Jesus akan nama tu ngangau ke iya tauka memanggil iya. Baka iya nya nama tu Peter enggau Andrew tu tadi seduai diri madik dikangau ke Jesus. Nya alai seduai tu nyadi penitih Jesus deh ba iya nya peda kitai ba Matthew bab 4 ayat 18 datai ke 20. Lalu tang iya lebih ngementingka nya alai Jesus iya lebih ngementingka iya nya ati siku-siku orang iya nya ati ti ngasi ngasika tauka iya nya ngasika pesan tauka peneka Tuhan. Nya alai nama utai ulih dipelajarka ari nembiak Jesus tu tadi iya nya Peter seduai Andrew. Seduai iya semina orang berikan nepia. Lalu penatai pemisi seduai iya ari asil iya nya nangkap ikan. Nya kebuah jala amat penting ba seduai iya. Tang lebuh Jesus ngangauka seduai iya nitihka iya, alu tekala nya ti enda berunding panjai enggau lama seduai ninggalka jala lalu nitihka Jesus. Nya alai kitai meda Peter, Peter seduai Andrew. Seduai iya alu tekala nya nitihka Jesus. Seduai iya enda enda berunding lama ne pia. Duai iya enda berunding panjai. Tang seduai iya lalu ngelekaka jala ba jari ke dipegai duai iya nya tadi lalu nitihka Jesus. Nya alai menyadi dalam Jesus Kristus. Enda enda nemulah sekali ke seduai iya tu meda Jesus nya siku orang ke kaya tauka jutawan ti meri tawaran kereja iya nya ke begaji tinggi agai seduai. Enti enti ari sudut pandangan mensia udah tentu enda ne pia tang enti ari sudut pandangan rohani. Jesus endang iya tauka sigi ari siku orang iya kaya ari segi ni ari segi iya nama tu mayuh utai ne pia. Nya alai kitai meda dua iku tu tadi deh Peter seduai Andrew tu tadi iya nya sanggup nitihka Jesus. Lebuh seduai iya iya nya ngelekaka jala lalu iya nya nitihka Jesus. Iya iya ulih meri gaji ke lumayan ngagai iya nya sebarang sapa aja orang ke deka nitihka iya laban Iya nya pengaya iya tauka pengaya Jesus tu ukai baka di dunya tu semina sementara aja tang terus iya nya kekal meruan belama iya. Nya alai pengaya Jesus tu iya nya iya lebih agi ne pia. Nya alai enda ulih diitung, enda ulih disebut kitai, enda ulih disagam semua kitai mensia. Iya nya sempama baka iya nya dalam pengidup ke meruan belama iya. Nya lebih penting enda pia. Nya alai menyadi dalam Jesus Kristus. Nya kebuah Peter seduai Andrew tadi sedar ke pilihan seduai iya, iya nya betul nitihka Jesus lab. Laban nya dunya tu enda enda ulih meri nya sebarang pemanah sebarang pemanah ngagai seduai iya dalam pengidup. Tang duai iya iya nya milih iya nya nyadi penitih Jesus. Nya alai tema aku ba iya nya bacha Bup Kudus kitai ke sehari tu enti kitai meda ba ayat 19 ke bacha Ke ungkup bacha Bup Kudus kitai ke pagi tu, Matthew 28 ayat inya 19 datai ke 20. Au aku nyebut ke kitai au. Nya alai bejalai kita ngagai semua bansa lalu gaga sida nyadi murid aku. Baptisa sida dalam nama Apai, Anak enggau Roh Kudus. Lalu ajar sida ngasika semua pesan ti udah diberi aku ngagai kita lalu ingat aku deka seruran enggau kita. Enggau kita nyentuk ngagai pengujung dunya. Tu Great Commission tauka Amanat Agung iya nya dipesan ke Jesus ngagai murid iya timpuh maya nya suba. Nya alai pia mega ke sehari tu ngagai kitai ke arap. Kitai ke nyadi ngemai berita Tuhan. Sama mega inya baka Peter enggau Andrew tu tadi. Nya alai seduai iya bejalai deh, seduai iya nyadi penitih Jesus. Nya alai baka nya mega kitai lebuh kitai nyadi penitih Jesus, kitai ngajar munyi ke ba ayat 19 tu tadi. Kitai madahka orang iya nya jaku Tuhan, lalu nama ku iya? Gaga sida nyadi murid aku. Maptisa sida dalam nama Apai, Anak enggau Roh Kudus, lalu ajar sida ngasika pesan. Nya alai, nya utai ke penting au, laban Jesus maya timpuh nya suba iya endang sigi ngajar enggau iya nya bendar bala murid iya. Ngambika sida iya ulih ngasika pesan iya nya Jesus. Nya alai kitai nemu Jesus ke udah datai ba dunya tu dalam timpuh 2000 lebih taun ke suba. Nya alai ajar tu mengkang enda lenyau enda pia. Pia mega ajar tu iya nya nama tu ulih dikena kitai tauka iya tetap. Dikena mensia idup ke sehari tu sampai ke belama iya. Nya alai, nya kebuah jaku Tuhan tu iya lebih berega agi ari emas ke berega. Nya alai menyadi dalam Jesus Kristus, enti kitai meda nangkanka nya, uhh Peter seduai Andrew tadi sedar iya nya lebuh seduai iya milih nitihka Jesus. Enda pia kitai meda seduai iya tadi iya nya berikan. Ba iya nya nama tu ba tebing pantai deh. Tang duai iya lebuh seduai meda Jesus, dia Jesus manggil seduai iya lalu seduai iya ngeleka ke jala ke dipegai duai iya. Nya alai tu nyadi pengajar pengajaran ba kitai. Nya alai menyadi lebuh kitai milih pengidup meruan tauka pengidup. Ke enda nemu berubah iya nya dalam Tuhan, dia kitai iya nya deka nama tu bisi upah. Engka kitai ba dunya tu empai bulih upah nya tauka hadiah nya, tang lebuh kitai udah datai ke serega, Dia Tuhan deka meri kitai iya nya suah mega nya keni ke kitai nyebut iya sebagai mahkota pengidup. Nya alai dia Tuhan ila deka meri ke kitai iya nya nama hadiah iya lebuh kitai diatu kitai benung iya nya bejalai dalam pengidup kitai di dunya tu Seolah-olah baka kitai tu benung melabur, tang udah nya kitai deka iya nya bulih asil ke jemah ila. Utai ke baka nya. Nya alai menyadi nangkan ke nya ba dalam isi aku ke pagi tu, aku deka mai kitai meda ba tiga pekara ke patut iya nya dikereja kitai tauka dilakuka kitai deh iya nya nyadi siku orang Kristian. Nya alai enti kitai meda ba Matthew Matthew bagi empat ayat 20. Nama ke jaku Tuhan dia? Tekala nya seduai iya lalu ninggalka jala seduai, lalu nitihka Jesus. Menyadi dalam Jesus Kristus, nama utai ulih iya nya dipelajarka kitai dalam ayat tu? Ke dulu iya, iya nya tindakan tauka iya nya tindakan ti dikerejaka ulih nama tu ulih Peter seduai Andrew deh. Nya alai kitai belajar ari Peter seduai Andrew tu iya nya udah seduai ninga kangau ari Jesus ngambika nitihka iya. Seduai ngelengkaka jala ba jari seduai, lalu tekala nya, enda berunding tanpa tauka enda berunding enggau lebih panjai ne pia. Ba ditu, bisi tiga pekara ti dikerejaka ulih seduai iya, iya nya keterubah, semina ningaka suara tauka jaku Tuhan, ukai iya nya suara tauka jaku mensia. Kedua. Semina ngembuan pengarap ke kuat tauka tan ba dalam Jesus Kristus. Lalu ketiga, iya nya semina nitihka peneka Tuhan. Nya alai tiga pekara tu bisi iya nya ba. Peter seduai Andrew. Lalu legi aku bisi inya ngelansuk mimit ba pasal tiga pekara tu. Nya alai kitai meda keterubah tadi deh inya semina ninga ke suara Tuhan. Lalu kedua semina ngembuan pengarap ke kuat inya ba dalam Jesus. Lalu ketiga inya semina nitihka peneka Tuhan. Au nangkan ke nya kitai meda ba inya nama tu keterubah tadi semina ninga ke suara Tuhan. Ukai suara mensia. Au sebedau kitai nyadi siku orang Kristian Tentu bisi orang bukai iya nya mai Injil berita manah ngagai kitai tentang sapa Jesus Kristus enda pia. Nya alai kitai udah nemu taja pa kitai enda enda nemu enggau lebih dalam enggau lebih silik sapa nya Jesus. Tang kitai udah nemu iya ke lebih nama tu baka asas tauka basic. Nya alai Jesus tu iya endang ditemu kitai salah siti iya ditemu kitai iya nya Anak Tunggal Allah Taala. Nya alai maya kitai ninga ke pasal berita manah tu nama tu hati bisi tersentuh deh tauka iya nya ditegu oleh Roh Kudus Allah Taala lalu tindakan udah nya iya nya ati kitai tu tadi deh nama tu tebuka tauka lebuh kitai besampi lalu ngaku diri empu iya nya nyadi siku ari orang ke bepenyalah. Tauka bedosa, lalu udah nya nerima Jesus Kristus nya nyadi Juruselamat ba iya nya dalam diri kitai empu, lalu lalu udah nya iya orang nya mega iya nya deka dibaptisa. Nya alai nitihka nama tu jaku ke bisi dibacha ba dalam Bup Kudus kitai ke pagi tu, iya nya maptisa sida dalam nama Apai. Anak enggau Roh Kudus. Tang kitai ukai nya ningka nya aja. Au ukai ningka nya aja tang iya nya kitai patut ngerembaika nya agi deh dalam pengarap kitai. Kitai mesti nitihka Jesus lalu neruska pejalai ti iya nya disebut. Dalam ngesan kitai nama tu ngesan regang Jesus ba dalam pejalai pengidup kitai. Nya alai utai ke baka nya deh regang nya endang amat berat. Nya alai ba dalam pengidup kitai, kitai meda lebuh nama tu Jesus nya empu iya ngesan regang iya. Sempama mega baka kitai ngesan iya nya regang reti iya nya pengemal dalam pengidup kitai. Penusah, pemerinsa tauka disebakaka sama enggau mok ke berat. Nya alai menyadi dalam Jesus Kristus utai nya berat ba kitai. Tang lebuh kitai nyerah ngagai Tuhan tauka nyerah ngagai Jesus, utai nya tau kenika lempung deh. uhh Lebuh kitai dalam kitai besampi, dalam kitai datai ngagai Iya, dia Tuhan deka meri ke uhh mok kitai tauka regang kitai nya tadi lempung. Nya alai uhh pejalai regang mai kitai ke ke mai kitai ngagai arah pengidup ke meruan laban Jesus mega kala iya nya melalui pejalai regang tu lalu iya menang ba atas pemati sereta idup baru enggau mulia lalu diatu iya duduk ba sepiak kanan Allah Taala Apai ba serega. Nya alai diatu iya meda. Diatu iya sama merintah enggau iya nya Allah Taala di serega. Nya kebuah kitai empai ulih meda iya laban iya benung diau di serega tang dia iya ke diau enggau kitai diatu iya nya Roh Kudus ke diantar tauka diutus uhh ke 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 dunya tauka ke bumi tu. Nya alai. Belaban enggau au. Belaban enggau nya, pejalai dunya mai orang tauka mensia ngagai pejalai pemati. Nya alai, jalai dunya tu deh tauka chara dunya tu ngemai mensia tauka belaban belaban enggau iya nya pengidup bejalai dalam ba regang. Nama kebuah aku aku nyebut munyi nya laban pejalai dunya tu iya nya pejalai mai orang ke salah tauka mensia. Mai tauka ngemai mensia ngagai jalai iya nya pemati laban pengidup dunyawi tu uhh mayuh utai ke nama tu betentangan enggau Tuhan ti enda uhh idup dalam roh nya alai menyadi dalam Jesus Kristus nya kebuah nama tu orang Kristian dipinta bejimat. Bejimat dalam nama tu pengidup. Bejimat uhh nama tu miyah kediri empu uhh enda uhh kelalu balat begaul enggau pengidup dunyawi tu uhh enda kelalu balat keni ke uhh miyah ke pengidup diri enggau kehidupan dunya kelalu nama tu. uhh salah ba uhh ba mata Tuhan. Nya alai taja pen utai tu uhh nama tu enda semua orang ulih nerima uhh tang nama tu ukai aku ke faham tang Tuhan faham. Nya alai menyadi dalam Jesus Kristus dunya tu mega bisi iya nya dikuasa oleh iblis. Tauka Sitan. Lalu sebarang sapa nuju ngagai nya ngagai pejalai dunya, dia iya deka nitihka nya Sitan ti mai iya ngagai jalai pemati. Peda kitai nya ba dalam Matthew, Matthew deh, Matthew bagi empat tauka ba bab empat. Ayat lapan datai ke ayat semilan dia terang madahka kitai pasal Sitan nya. Iya mega bekuasa. Peda kitai ba nya Matthew bagi empat ayat lapan datai ke semilan. Madahka kitai pasal iya nya nama tu iya nya dunya tu dikuasa ulih Iblis tauka Sitan. Peda kitai dia iya nya ba Matthew. Awakka kitai meda bekenika jaku Tuhan dia, lebuh Jesus udah dibaptisa, Roh Kudus lalu mai Jesus ngagai menua puang, iya nya sepengelama 40 hari, 40 malam ne pia, ngambika iya diuji Sitan. Jesus empu, menyadi dalam Jesus Kristus, diuji Sitan. Enda tinggal kitai tu, kitai mensia tu apatah lagi uhh nama tu kitai mensia tu sigi enda enda nama tu enda ulih lari ari penguji ke baka tu ne pia. Sedangkan Jesus empu nama tu sigi udah ngasai ke penguji nya. Nya alai Jesus ti idup nyadi siku mensia di dunya tu, dulu suba iya semina ninga iya nya suara Tuhan, iya nya jaku Allah Taala, baka bala murid Jesus mega iya nya Peter enggau Andrew tu tadi ninga ke suara iya nya Tuhan Jesus Kristus. Nya alai Jesus maya timpuh tu suba iya semina Ninga ke suara tauka ninga ke jaku Apai iya, iya nya Allah Taala. Lalu sebaka mega iya nya ba Peter seduai Andrew tu tadi, seduai iya iya nya nitih tauka ninga iya nya ke suara Jesus Kristus ke manggil ke ngangau tauka manggil seduai iya nyadi penitih. Penitih aku, ku iya enda pia, tauka titihka aku, ku Jesus nganu seduai iya. Nya alai menyadi, tang taja pia, mayuh orang Kristian enda ulih ninga suara Tuhan laban enda ulih meluang tauka meri masa lapang kena macha Bup Kudus. Taja pen sehari tu kitai enda ulih meda. Jesus baka timpuh dulu suba baka Peter enggau Andrew tu, tang kitai ulih meda iya nya dalam Bup Kudus tauka Alkitab kitai. Nya alai kitai diatu nya taja pen nadai iya tang kitai bisi penyaup. Penyaup kitai iya nya Roh Kudus. Nya alai menyadi dalam Jesus Kristus, maya maya mengadap masalah tauka maya betunggok enggau masalah dalam pengidup, dia baru kitai bisi ngasaika pengasai iya nya ke bisi pengirau ne pia. Lalu dalam pengasai nya kitai mega bisi takut. Takut ne pia enggau nadai lalu udah nya kitai enda temu uhh bekeni ke tuju arah. Nya alai kitai tegesa-gesa kitai baka kelam kabut ke Melayu. Nya alai sida semina ngiga mensia ulih meri tulung. Nya alai mensia ke enggai arap uhh sida semina ngiga orang ke ulih nulung sida. Sedangkan Tuhan selalu bisi, nya alai sida enggai pulai tauka nikal ngagai Iya. Iya nya menyadi dalam Kristus, kitai mesti sedar ke masa iya nya enggi Tuhan. Masa tu enggi Tuhan. Kitai semina minjau masa ari Tuhan kena ngereja pengawa ti sepatut iya maya agi idup di dunya tu. Nya alai kitai ngena masa diatu tauka masa kitai idup diatu enggau sepatut iya. Iya nya uhh pengawa tauka ngereja iya nya uhh dalam pengidup kitai iya nya ke Tuhan. Laban nama kebuah pengidup kitai ke sehari tu. Semina kitai tu minjau masa ari Tuhan. Masa nya ngi Iya deh. Nya alai laban kitai enda nemu uhh kemaya kitai, kemaya kitai tauka tuju arah kitai udah nya. Nya kebuah masa tu endang ngi Tuhan. Kena meh pengidup kitai tu berega uhh kekadang kitai enda nemu berapa lama masa nya agi, berapa lama kitai tu agi nama tu ngereja ke utai nya utai ke baka nya deh. Nya alai. Tu meh maya iya tauka tu meh masa iya dikena kitai iya nya nama tu uhh dalam pengarap kitai uhh enggau badas. Nya alai ingat meh semua orang iya nya orang uhh baka orang asing ba iya nya muka bumi tu. Nyadi kereja ke meh pekara ti ulih ngemuliaka nama Allah, Allah Taala Apai enggau utai ke manah tauka iya nya kena pengidup kitai enggau iya nya mayuh bermanfaat ke Melayu tauka berfaedah dalam pengidup rohani kitai empu deh sereta ngagai ngagai orang bukai. Lalu. Emm lalu kitai ulih inya pulai tauka nyema nyema kitai tu tadi deh nama tu uhh kitai nemu tu kitai diri empu tu salah tauka udah tesat uhh pulai meh kitai nikal baru tauka ba dalam jaku Melayu inya berpaling ngagai Tuhan tauka ngagai Jesus Kristus laban iya nya meh jawapan dalam segala masalah ba pengidup kitai. Nya alai menyadi dalam Jesus Kristus kitai nemu semina Jesus nya mega jalai pemendar enggau pengidup. Nya alai mensia ke sehari tu enda ulih nerima endang nama tu bisi pengekih tai ke baka nya deh. Nya alai Suah mega utai tu disebut tapi tanya iya kitai diri empu ulih muka ati kitai enggau ngelaluka penatai Tuhan nya dalam ati enggau pengidup kitai kati ulih ka utai ke baka nya deh. Nya alai utai nya ulih dipeda deh lebuh nuan udah nyambut Kristus. Lalu nama tu, nuan udah betul-betul diubah, pengidup nuan nyadi baru, lain gi ari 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 sebedau nya tauka lain gi ari ari nama tu, ari utai ke dikereja nuan. Nya meh dikumbai kitai idup baru dalam Jesus Kristus lebuh kitai udah nerima Iya. Kitai baka nama tu diperbaharui tauka iya nya nyadi orang baru. Tauka nama tu kitai tebuka lebuh kitai udah nima Kristus nya. ba iya nya pengarap tauka iya nya betuaika iya. Nya alai menyadi dalam Jesus Kristus iya nya ba tindakan kedua au nya tadi ba tindakan keterubah lalu ba tindakan kedua iya nya semina ngembuan pengarap ke kuat iya nya pechaya ke Jesus Kristus. Nya alai tu iya nya ba tindakan iya nya kedua kitai. Nya alai menyadi orang Kristian mesti ngembuan pengarap ke kuat lalu pechaya ke Tuhan Jesus Kristus. Nya alai lebuh ku nyebut tu baru ngingat ngingat ka ku empu mega. Kekadang nama tu uhh aku mega nama tu bisi pengelemi empu deh kekadang nama tu pengarap nya tau nama tu uhh kurang ukai ga kurang baka nama tu uhh bisi. Baka bisi lemah lah baka nya uhh nya alai ku iya ditu tadi deh iya nya ba tindak uhh tindakan kitai deh kitai tu tadi orang Kristian mesti ngembuan pengarap ke iya nya kuat lalu pechaya ke Tuhan Jesus. Nya alai uhh terutama iya deh uhh bejalai. Tauka iya nya lebuh kitai udah ngesan iya nya regang Jesus, kitai tu bejalai ba iya nya dalam arah iya nya pejalai regang. Nya alai menyadi, baka ni ke pandangan nuan ba pejalai regang? Baka ni ke pandangan nuan ba pejalai regang dalam pengidup nuan? Nya alai semua orang bisi ngembuan iya nya jawapan ke belainan ne pia enda sama tang kesimpulan iya sama iya nya amat susah. Nya alai pengidup kitai ba dunya tu lebuh kitai nyadi orang Kristian kitai sigi iya nya bejalai uhh dalam regang. Dalam regang Tuhan tauka dalam regang Jesus. Nya alai utai nya amat berat ne pia. Nya alai semina kitai ke aja ke ulih ngasai ke iya, iya nya uhh bekeni ke uhh pemerat iya. Taja pen kitai uhh bekunsi, taja pen kitai uhh besharing enggau pangan diri tang uhh kitai empu nemu bekeni ke pengasai iya lalu Tuhan mega nama tu uhh nemu bekeni ke pengasai uhh kitai kitai nya ne pia iya lebih agi nemu nya alai selain ari kitai Tuhan nemu. Nya alai kekadang bila ku pikir utai tu deh. Kadang-kadang berat asai o ka bekunsi ukai nama tu ukai kitai kelalu berat deh kadang-kadang utai ke dikunsi ke nya baka nadai reti enggau diri sama diri tang lebuh kitai bekunsi enggau Tuhan. Dia tauka lebuh kitai besampi dia aku rasa asai kadang-kadang utai nya lebuh deh besampi bisi pengelempung iya laban nama tu kereja Tuhan nya luar biasa amen. Nya alai kereja Tuhan nya luar biasa. Kereja Tuhan nya enda ulih peda. Nama sehari nya neh. Uhh bisi cherita ke baru-baru tu. Uhh utai nya enda disadang. Tang utai utai ke nyadi nya mega utai ke dipikirka nya bisi nyadi ba iya tekala nya. Nya alai uhh ba di Au bisi ku ninga cherita nya ba nama tu ba kaban ku nya alai. Utai ke baka tu kereja Tuhan. Amen. Nya alai menyadi dalam Jesus Kristus. Enti kitai enda enda nama tu bepengarap kuat tauka iya nya pechaya ke Jesus lalu enda ulih ngelepaska hal tauka utai dunyawi tu ba iya nya jari kitai empu uhh udah tentu kitai enda ulih nitihka Jesus ne pia laban kitai meda Jesus tu iya datai enggau enggau pemaruh. Paling baruh iya datai iya nyadi pemela mal meh ba kitai amat amat mal laban ke nama tu kitai kadang-kadang kitai empu enda ulih. Iya nya sebaka tauka sigi udah tentu kitai enda ulih sebaka enggau iya laban iya nya endang Tuhan pia. Nya alai menyadi dalam Jesus Kristus. Nyadi pemela Tuhan, nya alai nyadi pemela Tuhan tu mayuh utai dialami, mayuh utai diasai ke inya kitai. Nya alai utai ke enda kala diasai ke kitai pen kekadang iya bisi diasai ke kitai. Kekadang utai nya datai, utai nya timbul dalam pengidup kitai, utai ke baka nya deh. Nya alai utai nya utai ke baru, nya alai utai nya utai ke inya ngajar kitai ke baru dalam pengidup. Nya alai. Peda kitai iya nya ba Luke bagi semilan, Luke bagi semilan ayat 62. Ko Jesus bejaku ngagai iya, orang ke orang ke belabuh nge ngeradu tanah lalu malik ke belakang enda tau nyadi nembiak perintah Allah Taala. Nya alai uhh awak ke kitai dalam pengidup tu meruan iya nya uhh nama tu. Meda Tuhan nya deh tauka seruran iya nya ngenuluka iya. Lalu Jesus semina deka ke mensia ngesan regang lalu nyadi penitih iya, ukai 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 ngesan dunya tu deh tang ngesan regang nyadi ke penitih iya. Jesus mega nyebut ba Matthew. Bagi sepuluh ayat 38, Lalu orang ke enda ngesan regang diri empu lalu nitihka Aku, enda tau nyadi murid Aku. Nya alai Jesus iya ka orang ngesan regang diri empu. Lalu ingat meh, nyadi dalam Tuhan, Tauka pemela tu ukai semina di dalam gerija aja tang ba dalam pengidup besehari-sehari kitai mega. Nya alai kitai meda pemela tu ukai ba dalam gerija aja tang iya ba luar din. Nya alai ba luar din mega kitai mandangka kesaksian kitai. Kitai tu bisi pengarap, kitai tu bisi Jesus ukai semina. Enggau kitai reti ukai semina enggau kitai sama kitai aja dalam gerija tu tang kitai ngemai utai ke badas nya mai kesaksian nya keluar kin utai ke baka nya deh nya alai nya jaku Tuhan ngagai semua kitai ke iya nya nyadi pemela iya lalu tindakan ketiga iya nya semina nitih ke peneka iya tauka semina nitih ke peneka Jesus. Nya alai menyadi dalam Jesus Kristus, kitai nemu lebuh kitai nitihka peneka Iya, dia utai nya uhh tau nya nyadi dalam uhh nyadi kenika dalam luar jangkaan kitai. Nya alai. Menyadi, bekeni ke kitai iya nya lebuh kitai nitihka peneka Tuhan tang ukai peneka kitai? Nya alai, lebuh kitai nemu peneka kitai tu tadi sigi belaban enggau peneka Tuhan laban kitai iya nya bepenyalah, laban kitai iya nya uhh darah enggau daging. Tang Tuhan Jesus nya. Iya ulih meri ke kitai iya nya peneka ke endang baka ngemuas, ngelantang, ngaga, meri pengaga ngagai ati ati enggau pengidup kitai enda pia. Nya alai lebuh utai nya datai ari Tuhan utai nya enda kala mengecewakan. Nya alai awakka kitai sama bela nama tu berati ke utai nya. Nya alai menyadi dalam Jesus Kristus tiga iti pekara tu tadi. Bisi ba nembiak iya tu tadi tauka ba nembiak Jesus, iya nya ba Peter enggau Andrew. Uhh nama tiga pekara tu tadi aku iya nya ngingatka kitai baru. Au tiga iya nya tiga pekara tu tadi ba uhh iya nya semina keterubah semina ningaka. Jaku tauka suara Tuhan ukai iya nya suara mensia. Lalu kedua, semina ngembuan pengarap ke kuat tauka pechaya ke iya nya pechaya ke Jesus Kristus. Lalu ketiga, iya nya semina nitihka peneka iya. Nya alai menyadi utai ke tiga iti tu tadi bisi ba dalam nembiak iya nya lalu. Kitai awakka semua berunding kediri empu, adakah tiga pekara tu tadi bisi ba dalam kitai baka utai tu bisi ba dalam nembiak iya nya Jesus, Peter enggau Andrew tu. Nya alai awakka kitai belematika nya deh. Lalu menyadi dalam Jesus Kristus enti kitai meda iya nya Ba dalam jaku Tuhan tu, aku ngambi nya dalam kesimpulan tauka penutup aku iya nya. Nyadi siku Kristian nya ukai ngarapka pengidup ke nama tu dunya tu aja deh tang kitai nama tu sudi tauka kitai nama tu ngesan regang. Tauka ngesan nama tu salib nya deh dalam pengidup kitai. Nya alai lebuh kitai bisi utai ke baka tu dia kitai nemu nama tu dalam pengarap kitai deh laban Tuhan iya nya deka muka mata, deka muka uhh runding, deka muka ati kitai awak uhh ngemai kitai lebih nemu agi. Nya alai menyadi enti kitai meda nama tu. Ba dalam kunsi kekadang mensia tu deh iya baka bekeni ke lebih agi iya tu tadi deka meri ke kitai nama tu mencabar tauka utai nya lebih agi nama tu. Berat ba kitai. Nya alai, lebuh kitai meda meda utai tu deh Tuhan deka meri ke kitai iya nya uhh yang terbaik tauka bisi chara penyelesaian lebuh uhh kitai nama tu ngenat tauka ngesan utai ke baka tu. Nya alai menyadi dalam Jesus Kristus awakka kitai iya nya uhh terus. Bisi manggaika pengarap kitai ke lebih agi ba dalam iya nya regang Tuhan lalu kitai semina arapka Iya lalu iya nya pechayaka Iya endang meruan enggau kitai. Nya alai aram kitai sama bela besampi kitai datai sekali da agi datai ngagai Tuhan dalam sampi kitai ngemai Ati ngemai nya pengidup kitai, besampi kitai. Tuhan Allah Taala ke Apai kami ke diau di serega, nya alai Tuhan terima kasih ke pagi tu. Nya alai ari murid nuan iya nya Peter seduai Andrew. Kami belajar baru tauka ngingatka jaku nuan tu baru ke bisi ditulis dalam iya nya Bup Kudus iya nya pasal nyadi penitih Jesus. Nya alai lebuh kami ingatka utai tu awakka kami diri empu mega Tuhan ulih iya nya baka murid nuan tu tauka kami ditu mega iya nya ulih nyadi murid Jesus nyadi penitih nuan. Nyadi Tuhan kami nemu utai tu berat. Tang lebuh kami udah miahka iya nya utai tauka pengidup kami dia utai nya tau iya nya ulih dikereja kami. Laban kami nemu kami sigi enda ulih, kami sigi enda mampu tang Tuhan mampu ngerejaka utai nya luar biasa tauka nyelai dalam pengidup kami. Nya alai Tuhan uhh mayuh utai ke nya uhh empai ulih diperatika kami dalam pengidup kami laban kami semina ulih meda utai ke uhh bacha, utai ke diperati, utai ke didinga tang nuan ke lebih mayuh agi. Iya nya semua penemu dalam enda ulih di kira ke enda ulih ditiap ke enda ulih di iya nya sagam kami laban kami nemu nuan sigi bisi semua utai segala-gala nya di dunya enggau di serega. Nya alai Tuhan beberekat meh orang ke bisi ngembuan penemu iya nya dalam. Beberekat meh nembiak nuan ke bisi iya nya berunding sebaka tauka iya nya bisi ngembuan teladan tauka ulih mencontohi Tuhan dalam pengidup. Nya alai Tuhan, kami nemu utai tu endang lebih berega ari semua utai di dunya tu laban semua utai di dunya tu semina sementara. Tang pengidup ke meruan uhh tang jiwa tang nya uhh rohani ke uhh diselamatka nuan nya ke beguna. Taja pen mati ari batang tubuh ari isi tang roh kami idup. Enti dibandingka enggau orang ke. Iya nya enda ngelala Tuhan ukai semina mati betubuh tang iya nya pengidup rohani mega iya nya mati. Nya meh beza orang ke arap enggau enda arap. Nya meh beza iya nya orang ke mega iya nya terus bisi perbuatan. Iya nya nyadi penitih Tuhan tauka penitih Jesus dalam pengidup. Nyadi Tuhan kami besampi awakka semua utai ke berat nya enda mulai ke kesan ke enda badas, enda mulai ke kesan ke lalu berat ba kami laban kami nyerahka semua ma ke berat tauka regang ke berat. Ke disan kami diatu ngagai jari nuan laban kami nemu Tuhan sigi deka ngelempungka iya nya utai ke berat nya dalam pengidup kami lebuh kami baka Peter seduai Andrew nyadi penitih Jesus dalam pengidup kami ari diatu. Iya nya sampai ke belama-lama iya tauka sepemanjai umur kami. Nya alai kami nyerahka pengidup kami ngagai jari Nuan. Dalam nama Jesus Kristus kami besampi. Amin. Menyadi dalam Jesus Kristus, sebedau kitai ngatur semayang PPTJ aram kitai semua bela angkat bediri baru kitai ka pantun Rajah Serega Ngatul Mija. Raja serga ngatur mija lalu nyadung berkat. Upah diberi Tuhan Jesus nadai orang ngekat. Ampun enggau ati nyamai idup meruan menang. Diberi darah Iya ke parai ka mai nuan ke serega. Bala mayuh nyadi serega suba datai makai. Mayuh agi ditu ngiga berkat enggau besai. Aram utai udah dibelah anang lembau ati. Makai lalu sama serta nama Tuhan puji. Menyadi dalam Kristus diatu kitai ka ngena atur makai pengenang Tuhan Jesus nya ba meja dua tauka table dua ba atur nya. Nyadi aram kitai bala nyediaka diri empu nyikap diri empu kitai ke makai pengenang Tuhan Jesus ke pagi tu. Jesus Kristus ngasuh semua orang ke rinduka Iya datai ngagai mija Iya. Sida ke amat bendar nyesal ati tegal penyalah diri empu. Semua orang ke deka idup bebaik enggau pangan diri, lalu awak kitai ngaku penyalah di mua Allah Taala enggau pangan diri. Sampi ngaku diri penyalah di baruh nya sertai semua kitai. Allah Taala ke bepengasih, kami ngaku diri empai rindu ke Nuan. Enggau pengambis ati kami, kami ke nembiak gerija Nuan enda ulih nitih ke Nuan Tuhan. Kami enda ngereja ke pesan Nuan, kami enda nerima pengerindu Nuan. Kami empai rindu ke pangan kami, lalu kami enda ngingatka penusah orang ke suntuk. Kami besampi minta Nuan Tuhan ngampun ke kami, oleh Jesus Kristus Tuhan kami. Amin. Diatu kitai ka bacha betimbal. Nya bala mayuh lalu kita bisi nimba ba bisi urup ke chelum tauka bisi garis dia au ketu ku iya. Dinga ku ulih kita berita manah tu. Kristus mati ketegal semua kitai orang ti bepenyalah. Ti ngamatka pengerindu Allah Taala ke semua kitai. Dalam nama Jesus Kristus nuan diampun. Dalam nama Jesus Kristus nuan diampun. Mulia ke Allah Taala ke pemadu tinggi. Amin. Menyadi dalam Kristus tanda kitai bebaik sereta rindu ke pangan diri. Kitai betapi enggau pangan diri kelebih agi ba kitai sebilik dia. Okey, terima kasih nyelai pulai baru kitai ba atur kitai dia. Ya, pemaik Allah Taala enggau kita. Tuhan enggau kita. Angkat ke ati kita. Endang ngena endang patut kitai muji enggau meri terima kasih ke Iya. Endang ngena endang patut kitai seruran lalu di semua endur meri besai terima kasih ke Nuan Tuhan Apai ti Kudus, Allah Taala ti Pemadu Kuasa ke endang meruan, Allah Taala ke ngaga serega enggau dunya. Nya alai seretai enggau semua mensia, enggau semua bala serega mega kami belagu, kami ngemesaika nama Tuhan, kami berari muji Nuan. Kudus, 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 Tuhan Petara bala kami, langit enggau dunya penuh mulia Iya. Mulia Tuhan, Tuhan Pemadu Tinggi. Amin. Kudus meh pemendar nuan, berekat meh Anak nuan Jesus Kristus kena baptisa, pemerinsa, pemarai enggau pengangkat iya ari mati. Nuan ngadaka gerija, ngelepas kami ari ulun dosa enggau pemati, lalu ngaga sanggup baru enggau kami ngena ai enggau Roh. Laban malam iya meri diri ka kitai, iya nyambut roti lalu iya meri puji ke Allah Taala. Iya mechahka roti nya lalu nyuaka sida nembiak iya. Ku iya, Sambut, makai, tu tubuh aku diberi ketegal kita, gaga baka tu awakka nyadi pengingat ke aku. Pia mega udah sida makai, iya ngambi chalung lalu udah iya meri puji. Iya nyuaka sida nembiak iya, ku iya, Irup semua kita ari tu, laban tu darah. Aku ke penyanggup baru, ke besembuh ketegal kita enggau orang mayuh, kena ngampun penyalah, kena ngampun dosa. Gaga beketu awak ke nyadi pengingat ke aku. Sereta kena ngingat ke kereja ke besai dalam nama Jesus Kristus, kami meri diri enggau beterima kasih nyadi piring ti kudus. Besam enggau Jesus Kristus nyadi piring kitai, diatu kami ngerembai pengarap kitai. Kristus udah pulai, Kristus udah datai baru. Kristus deka datai baru. Datai meh Roh Kudus Nuan ba kami ditu nengah pemeri roti enggau ai anggur, awakka nya nyadi ke tubuh enggau darah Jesus Kristus ke kitai, ti ngasuh nyadi tubuh Kristus di dunya tu, ditebus ulih darah Iya. Ulih Roh Nuan, kami ngaga siti tubuh dalam Kristus. Enggau pangan diri. Besaum pengawa di serata dunya tu, datai ke pemenang iya, kitai deka berami besai di serega. Nengah Anak Nuan Jesus Kristus, oleh Roh Kudus dalam Gereja ti kudus, mulia enggau basa ngi Nuan, Allah Taala Apai Meru Kuasa, diatu datai ke belama-lamaya. Amin. Tu tubuh Kristus diberi ke nuan, awakka tu nyadika pengingat ke iya. Tu darah Jesus Kristus diberi ke nuan. Jadi dalam Kristus ngagai kita ba rumah panjai awak kitai agi nya au udah sedia ba atas di mija kita dia nya roti enggau ai anggur tauka nama ke guna kita dia au. Nya alai, awak kitai sama ngangkat ke roti kita dia. Au, kitai sama ngangkat, kitai sediaka roti kitai. Tu tubuh Kristus diberi ke nuan. Okey angkat ke kitai nya ba ai anggur. Awak kita sedia au. Nyadi tu darah Jesus diberi ke nuan. Okey, terima kasih Nyedaran Kristus nyawak kitai besampi. Tuhan Allah Taala Apai, kami meri terima kasih sekali agi Tuhan ke timpuh tu. Tiap kami enda ulih begulai dalam kami ke ngintu makai pengenang Tuhan Jesus tu nyalai ba gerija awak ke ngena tu Tuhan ba sida ke berumah panjai tauka ba bilik ba dini endur sida ke bisi mega Tuhan. Lalu kami minta awak ke kami deh berekat awak ke penyau Roh Kudus Nuan mega Tuhan enggau dalam semua pengidup kami asai tu enggau ke belama-lama iya. Amin. Nyadi dalam Kristus aram kitai nyambut jaku berekat besampi semua kitai. Tuhan Allah Taala Apai kami ke pemadu kuasa. Terima kasih ke pagi tu Tuhan dun enggau ngulu ngiring dalam semanjai pengidup kami nyintuk ke sehari tu kau pagi tu Tuhan kami datai baru. Pia mega kami enda minta. Ak pengasih enggau pengerindu Nuan Tuhan ngeri peragati mensia. Penyau Roh Kudus Nuan, Nuan ngintu berekat ke tiap iko kami, diatu datai ke belama-lama iya. Amin. Let's sing this together. Even when I don't see it. Come on, even when. Even.